o se faamatalaga lea sa fia tutuloa i si o tatou atunuu i le faafofoga mai, ia aemaise ia tatou muaau, le aufaigaluega sa muaau po o frontline workers, ia lea ua oo mai a latou results muamua, ia o lo o manuia, ia tatou talosia ia le alofa o le Atua e faaauau ai pea. Ia matou te faamolemole atu i le paia o le atunuu, ia o le tapunia atoa o auaunaga, ia o le faiga ina ia faigofie ai ma tatou taumafai faatasi ai ina ia apo lenei galuega mo le puipuiga o si o tatou atunuu. Ia o le mea la lea i faafofoga mai i Samoa, ia matou te toe tatalo atu e pei ona tatalo atu le Afioga i le Taitai o le Malo se i alofagia le tatou galuega mo tatou fai tatalo pea, aemaise lava ia o latou fai tatalo ina ia loto tetele pea ma maua le malosi i a tatou alii ma tamaitai fomai ma le aufaigaluega a le Malo o le a galulue ia i le vaitau o lo o faatino ma o lo o faaauau pea, ia ina ia taumafai ia e puipui malu si o tatou atunuu ia mai le faaola pepesi o lenei faamai. Toe oo atu sa matou tala mo i latou ua aafia, ia e talimau pea tatou te faatuatua pea i le Atua, ia na te aumaia le faamalologa sili i outou tino, aemaise foi o le mafaufau ma le agaga. Na ona matou faapea atu o lo o matou i ai faatasi ma outou i talotaloga ina ia outou manuia, ia ma toe faafoisia ia le tino malosi atoa ma aveese atu ia le tulaga ua i ai le faamai i totonu ia te outou. O matou tala lea, ae lafo atu ia i le tatou aiga faasalalau, ia ona faaiu ai lea o sa matala. Ia, e manatu e faafofoga mai e Samoa, ia, e usa, saunoa ia oe faauma pe polokalame a faafofoga mai le atunuu faamolemole. Ia, masalo o lea ua faafofoga manino foi le tatou atunuu i taumafaiga e logologo puiaki pea le paia ma le mamalu o le atunuu i lenei faamai, ia aemaise ma le tulaga o lea ua oo i ai. E lagona lava le faatauvaa, ae manatu foi, ia, e matua atu lava le tatou atunuu i lau tapuaiga, ia aemaise le nofo tatalo a le tatou atunuu aua le saogalemu. Afai foi o le a sa outou faitau, ia e leai se atoa o le aufaigaluega ma le Komiti nei, ae taumafai lava i se iloa ma se malosi ua foai mai e le Atua e faatino ai le galuega. Ia nofo atu foi le tatou atunuu, ia lelei lava le tapenapena, lelei lava le tatou tapenapena o le tatou galulue faatasi, ia tatou te taunuu ai i se tulaga talafeagai ma le atoatoa. Tatou te faamoemoe pea i le Atua i lana fesoasoani ia i tatou uma. E avatu foi le faamalulu ma le faamafanafanaga foi i nai tatou uso a pasese, ia o lo o i totonu o tatou nofo vaavaaia. Ia o nei mea uma, ia ua le fai lava le tatou alo ai, ona o le tatou manatu i le saogalemu lautele o le tatou atunuu. E fou lenei faamai, fou lenei faamai. A lea ua tatou matau i le faitau miliona o tagata o le lalolagi ua maliu ai. Le tatou atunuu e le au se 300,000 tagata. E le atoa foi se afa miliona, po se kuata miliona le faitau. Ia, tou te manumanu lava, aua e tusa lava le maliu o le toatasi ma le toalua, ia ma le afaina o le toatele, ona e leai lava se isi e le pele i lona aiga. O le lea, ina ia maua lo outou onosai ma lo outou faapalepale i te foi ma galuega o taumafai e faatino, e i ai le lagona o tatou te mafatia faatasi, tatou faufaua faatasi lenei faamoemoe ina ia tau manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o se toe faamaumau atu lea i le tatou atunuu, ia tatou talosia ia le faamoemoe, ia tatou aulia le Aso Safati a taeao, ia toe faafoauina foi lo outou malosi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Malo. Thank you. Faafetai atu lava i le aiga faasalalau. Faafetai lava mo lo outou onosai mai. Tatou feologi mai pea. Saunoa. O le faamanino mai lava o le vaega lea i faleoloa. O lona uiga e le toe i ai se faleoloa e tatalaina mai le 6 nanei i le afiafi seia oo i le 6 le afiafi. O le sao tonu lea. Faamaninoga lea. So o se ituaiga faleoloa, faleoloa laitiiti, faleoloa lapoa, o le a le toe mafai ona tatala. E oo foi i pamu penisini ma vaega uma na. Ia na ona faamanino ona e taua le fesili lea, e i ai lava isi foi lele manatu e si tamai faleoloa e tatala pea e le o i ai se, e le o i ai se exception. Ia po o se faiga faapitoa mo faleoloa uma lea ua aiaia, ia e le tatalaina. O le pepa tui la lea mo le faataitaiga i o matou, aua e fai le matou galuega taulogologo, faapena foi ona matou feoai i nofoaga foi nei e maua ai le faamatalaga ma mea faapena i ata. O le uiga la, aua o lea o le a maua le matou pasi, matou te sopoia ai ia le checkpoint. Ae tauave lava la le pepa tui lea e faaali i leoleo po o le sao lea? O le sao lea Togavaia. O le a i ai foi ia e pei ona i ai aiaiga i lalo o tatou SOE orders, o lo o i ai ma penalties. O lo o i ai ma penalties e oo atu i le $2,000 ia le tagata na te foi lele ua faamaonia e solia ia aiaiga nei. O lona uiga la, a faapea o au lenei, o au lea ua faataga ou te fealuai, ae te ua alu atu i le checkpoint a leoleo ae fesili mai ae faapea ua galo, ia e pei ia o lou laisene foi lele, o lau drive atu ae faafuasei lava lou vaai atu i le checkpoint, ae tago foi leai sou laisene, e okomeki lava le penalty. E faapena foi le treat ina o le vaega lea, ia o lo o i ai o lou laisene, e faapena foi ma lou pepa tui lenei. Pepa tui la ua maea, ae la o le pepa tui e tasi le shot. O lona uiga la e oo foi la i se gasegase faafuasei foi lea ua sau ai se taavale a se aiga e aumai i le falemai, tatau lava ona tauave le pepa tui lea pe a taofi e leoleo. Ia, o le tulaga lena, o le tulaga lena e tatau ona i ai pe a fua i ai i letters of the SOE. Letters of the SOE say so. O le tulaga lena e i ai. Ae lafo pea i le afioga ia i le susuga ia Auapaau ma le latou, o le ua faaaupegaina foi le alii Komesina ma le vaega o leoleo, ia, ina ia faatino le latou galuega, aua o latou lava lea o le a faagaoioia tulaga ia. Ia na o se fesili lava fia malamalama, aua o nai vala laiti lava ia e tau i ai ma ni nai feeteenaiga foi pe a pei foi o tatou lockdown sa fai muamua i le taimi o tui ma Niu Sila. E i ai nai tagata foi nei e tiute po, faigaluega po i sipi foi ia i galuega eseese. E o latou lava taavale e momoli e ave i le galuega i le po, po o le ao foi. Pe o lo o i ai le tulaga faataga lea ae ia ave pea le pepa foi lea e faamaonia ai o la foi ua matua ia foi. Ia, o le a fuafua lava e pei ona faafofoga mai, o SOE orders lea e fai mai essential services. O le ki la lena, ki la lena o le tatou upu lea, ia tuuina atu o auaunaga mo i latou. O i latou la lena e carry ina ia, carry ina IDs nei, faasilasila mai le atunuu. Ia, e faapena foi ma le vehicle pass lea tou te silafia, e iloa gofie ai le taavale. O lona uiga la, e faigofie ai, faafaigofie le tali atu, a faapea o le taavale lea e authorize e ave ai i latou i fale ma tulaga faapena. Ia, e ileoleo lava le authority e taofi ai ma se i vaai po o ai lea i totonu o le taavale ma tulaga faapena. E le tau avatua i luma i le faafofoga mai a le atunuu. Ia, ua tele lava mea e i ai foi latou e taumafai lava ia sao ia ni tulaga faapena. Ia, ae o le a lafo lava i le silasila totoa foi ma le mataalia o le Afioga i le Komesina ma le Vasega o Leoleo mo le latou galuega.